Baik teman-teman, masih bertemu lagi di channelnya Homsin Channel. Masih bersama Mas Ruli ini. Keluarnya batuk-batuk. Sebelum saya pijat, saya mau memakai masker dulu ini karena keluarnya batuk-batuk ini dia ini. Terima kasih yang sudah menonton video saya, juga yang sudah subscribe channel saya sampaikan terima kasih. Biasanya untuk keluhan batuk-batuk itu selain di area punggung atau bahu, juga di area paha sampai leher itu perlu direlaksasi supaya otot-ototnya pada lemes atau kendur, karena kemungkinan itu ada otot-otot yang tegang. Ini apa nih, dino anu deh, TV deh. Nuntut mas, nuntut nih mas, Geger. dipijetin nuntut ya mas. Karena ini mukanya di refleksi, maka saya cari di titik-titik atau tempat yang tegang ototnya aja, tidak seperti biasa yang saya banyak urut. Ini urutnya sedikit-sedikit, yang saya tekankan di titik-titik ototnya yang tegang Biar cepat sembuh. Permintaan dari yang dipijat, biar lebih suka di refleksi di titik otot-otot yang tegang. Isi dah lorong Sakit. Nuntut terus mas. Efek dari punggung.
sakit? Sakit. Dengan sering batuk selain di bahu seperti yang saya bilang tadi, itu di leher-leher sini teman-teman, dilakukan relaksasi area leher biar terasa nyaman. Untuk lebih bagusnya sebetulnya pakai minyak yang agak hangat. Pengurutannya ini sebetulnya lebih bagus pakai minyak yang agak hangat. Di mulut, area leher, juga dada. Untuk penekanan atau pengurutannya ini jangan terlalu keras-keras, pelan-pelan saja, rileks-rileks saja. Tadi yang bagian punggung sudah saya pijat. Juga area perut teman-teman. Biasanya kalau sering batuk itu ya, untuk perut bagian atas ini akan kaku rasanya. Buat batuk itu maka perlu dilakukan pengurutan. Tidak kaku perutnya yang bagian atas ini. Kira makan mas? Iya. Juga agak kembung ini teman-teman. Biasanya perutnya sering kembung juga bisa berpengaruh. Jadi
saya tekankan atau agak saya perlama di bagian atas karena untuk sering batuk itu biasanya bagian atas ini agak kaku. Betul seperti itu, Mas? Betul. Oh, gitu, Mas. Sensor, Mas, gendangan, Mas. Juga yang bagian bawah juga perlu dilakukan pengurutan. Jika area perut sudah agak kendur atau lemas, saya diulangi di area dada. Baik, demikian teman-teman yang dapat saya tayangkan. Semoga video saya ini dapat bermanfaat. Terima kasih bagi yang sudah support channel YouTube saya. Terima kasih yang sudah subscribe channel YouTube saya. Terima kasih yang sudah share channel YouTube saya.